Pourquoi tu aimes autant ton pays, la Côte d'Ivoire? Partie 2. Ahmed Bakayoko. Non, c'est bon, c'est bon. Ok. Les enfants là, ils n'ont même pas eu place. Il y avait pas les gens qui dorment dehors. Ils n'ont même pas la maison pour dormir. Ça croit. On a fatigué. Merde. On est dans la cour ici, assis par terre. Il y a certains qui se sont rebellés, on a cassé le portail à moi. Si tu es toujours bandit, en tout cas, j'aimerais que tu es toujours bandit en ta famille. C'est habillé. Il est où? Ah, lui aussi. Et John Pissé. Ah. Aïzan, ta punition à moins 1. Emile, toi, ta punition à moins 1. Voilà, Wendy de Balard. Ma chronique s'appelle dans le pain. Tout ces manques de lumière tout cher et non. Tu as des bureaux. Ton mot de fin pour tes femmes et ton message à la station. Mon mot de fin, il a toujours dit que c'est Séraphin. Mais je vais me démanger. Si ton oreille te démange, il faut manger. Tu peux manger, quelqu'un qui te démange. Si ton oreille est en train de te démanger, c'est que lui-même il a bien mangé, c'est bien en train de te démanger. Cuit de Sarah. Non, la fille, elle a cuit. Mais derrière elle, derrière un cuit, se cache un cuit. Derrière un cuit, se cache un cuit. Imprévisible qu'il en a l'air. En tout cas, toutes nos excuses. De toute façon, il a été giflé. Ta tête là, ton visage là, ça te met derrière ici. T'as à quel âge? C'est bon de. Papa, il t'a parlé, tu as entendu ta tête en train de voir là. C'était parce qu'elle fait l'apologie. Non, elle dénonce. Parce que c'est une moquerie en fait. Tu fumes de la drogue, c'est habitué à fumer. Oh, ça veut dire tu fais rien. Toi, tu me dis ma mère a du mal. Ce petit maudit petit papier là, ta mère comme matin midi soir. Motherfucking garçon que tu sois. The pussy of your dirty mother, tu es malade. Ni ta mère. C'est Véronique Oura. Où est-ce qu'on est ici? C'est que j'ai pas de série dans magasin de Oura Véronique. Moi je travaille avec les Oubis. Qu'est-ce que c'est les Oubis? C'est que c'est les garçons qui sont devenus femmes forcées. Petit sorcier possédé.